sem að ég notaði mikið var öfug loftkrækjum og réttu klofræði. Og til að útskýra það kannski frekar, þá var á sóttimaður vinstrifóta klofræð og tók vinstrifóta loftkrækju upp úr því. Við eigum kannski eftir að sjá það, hér Ólafur Haukur hefur einstakarsinnum tekið slíkt, en náist þetta þá er það alveg hreint útlitabráð og fallegt. Maðurinn nær engum vörnum. Nú, þarna eru þeir konir, Helgi og Orri, Helgi Bjarnason og Orri Björsson, úr KR. Og það má segja þeir eru kattfulli báðir og Orri er töluvert yngri, en Helgi, hann er búinn að glíma lengi, all nokkur mörg ár, verið meðal á Skjaldarhæfi eitt sinn og oft að landsfara glímum, náð langt. Nú, þarna var það vinstri fóta klábrað hjá Orra. Þarna var það vinstri og utan fótar helgur okkur og nokkuð ofalega og ekki sjóttur. Já, vinstri fóta klábrað og þarna okkur. Orra vinnur enn eina glímuna. Já, og það helga með ræsja. Þannig að vinstri fóta klofræð, já, það er. Og við höfum, þarna kom feðgarnir. Við sjáum hér að þetta, já, og Orri vann.